tak biegnie? Gdzie tak biegniesz? Co? Gdzie biegniesz? Ej, pogadaj z mamą trochę. No pogadaj. Pogadaj trochę z mamą. Co? Gdzie biegnie? Pokaż nóżkami, jak biegniesz strasznie. Ojeju. Co? Guś. Żaba. Żaba. Taka jesteś żabka mała? Taka jesteś żabka? Ojeju. O nie, takie mówisz rzeczy? O, gdzie ty biegniesz? O, tak biegniesz nóżkami strasznie? Gdzie tak biegniesz? Zostawisz mamę samą? Nie, powiedz zostawię, nie zostawię mamy. Nie, nie, nie. No? Co? No? Tak? Tak?